Самая маладая ВНУ краіны і на фоне пандэміі не зніжае тэмпаў у развіцці. Следам за стварэннем асобнага інжынернага факультэта, дарэчы, ўжо пятага па ліку ў Палескім універсітэце, тут адкрылі новую спецыяльнасць. Пачынаючы з наступнага года на біятэхналагічным факультэце пачнуць рыхтаваць будучых біёлагаў-біяхімікаў. Открытие этой специальности аналитическая биохимия позволяет нам готовить специалистов, именно разработчиков нового поколения биологических технологий, которые могут затем быть внедрены на различные предприятия фармацевтической направленности, пищевой направленности, что даст, собственно, новый стимул, новую точку роста экономики. Палескі універсітэт робіць стаўку на актуальныя патрабаванні сённяшняга дня. А яны сведчаць, што сучаснай эканоміцы і навуцы, прычым не толькі айчыннай, патрэбны як высокакласныя спецыялісты практыкі, так і навукоўцы-вынаходнікі. Менавіта такіх плануецца рыхтаваць у межах новай спецыяльнасці не толькі для фармацэўтыкі і харчовай прамысловасці, але і для медыцыны, крыміналістыкі, ветэрынарыі, імуналогіі, нанабіятэхналогіі і экаманіторынгу. Занятия студентов будут проходить в учебных и отраслевых лабораториях с применением новейшего оборудования и использованием передовых технологий подготовки специалистов в области биохимии. Также кафедры биотехнологического факультета уделяют большое внимание развитию образования в регионе. На уровне университета и факультета осуществляется международное сотрудничество с университетами Российской Федерации, Украины, Германии, Австрии, Латвии, Литвы и Польши. Пад супрацоўніцтвам з замежнымі універсітэтамі маецца на ўвазе не толькі ўдзел у агульных праектах, а яшчэ і роўны ўзаемаабмен вопытам і ведамі. За апошнія гады Палескі даказаў, што можа канкурыраваць з замежнымі ВНУ. Тычыцца гэта найперш узроўняў матэрыяльна-тэхнічнага абсталявання і падрыхтоўкі выкладчыкаў. Дарэчы, кадры па новай спецыяльнасці тут будуць рыхтаваць у тым ліку два доктара біялагічных навук. Мэта — максімальна стымуляваць вынаходніцкую дзейнасць з далейшым яе практычным прымяненнем ужо на пачатку вучобы. Аспірантка Ірына Сямітка стала адной з тых выпускнікоў, якія выбіраюць навуковую дзейнасць і мэтанакіравана паступіла ў магістратуру. Сёння яна і вучыцца, і працуе выкладчыкам на родным факультэце. Что наши лаборатории очень даже хорошо оснащены. То есть у нас все новое, у нас очень много вариаций, чем можно заняться. Есть специалисты, и получается, что мы не хуже. Тое, што Палескі не горшы, гаворыць і факт працаўладкавання па атрыманай спецыяльнасці. На біятэхналагічным факультэце яно стопрацэнтнае. Яго выпускнікі асабліва запатрабаваныя на медыцынскіх і харчовых прамысловых прадпрыемствах. Таццяна Будгусаім, Людміла Салзна, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».